My people, today na match day, Manchester United versus Brighton. But unfortunately, everywhere dey quiet. People dey mourn. Kai! Continue. It is a very sad day for Manchester United fans that their top-notch, world most expensive defender, Harry Maguire, no go fit play their cup match today against Brighton. E dey smoke igbo. Just because of small suspension wey dey fit overlook, na im dey cause this kind heavy loss to Manchester United. Kai, the world is not fair at all. The world is not fair. Martinez dey injury, Varane dey injury. Who dey there wey go cover that central defense if no be the beast Harry Maguire? Harry Maguire wey go cover am, dem still give am suspension. See, dem plan this thing make Brighton progress to final. Nothing wey go tell me wey I go believe am. This thing wey I dey tell you, no be only e touch everybody, thing touch everybody o. E touch everybody. Sotey in the spirit of sportsmanship, Brighton management say dem ready to shift the match till Maguire come back fully. There is God. But to our greatest surprise, Manchester United board and fans no gree o. Say dem go play the match like that without Maguire. Dem go play am like that. We ask them why. Why? We ask them why. They say na based on personal reasons known to them alone. Say dem go play am like that. No be our problem. Say dem go play am like that. And our sources follow back, follow corner, follow backyard, go try interview Maguire mama. We ask her how she dey see her son performance for matches. Wetin she talk, omo? The woman talk say she no dey surprised. Jesus is Lord. Say she no dey surprised at all how her son dey commit blunder anyhow for matches, because even she and the papa na blunder dey commit take born Maguire. Yeah! Yeah! Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ?